Tirari mi na tenki pwe epwe sarap. Remember you didn't bring your Bible? Oh, kei maso pwe esor mwan. Oh, yeah, you do. That's good. Pwe akkom ne pwarata ach kinisou ngeni Samach Kot, an fang ngenikich ach manau, ach pochokun, mut ngenikich ei ran ikenai. Sia kan nom non ach kokkot. Kinisou pwe a tongeni pwonueta. Kinisou ngeni Kot ren emon me emon mi tufich ngeni ei ran, kich meinisin mi wor chon feito me wor neniach kana mi towau, mi wor chon drive, mi wor chon fiti sepenin. Kinisou ngeni Kot ren an tumunu ngenikich ach ei ran ikenai. Iwe sipwene poputa ach chiechi fengen pwe tungor ngeni ewe Samach kei, ewe Kot kei chon angang, epwe suki ach ei fansoun ren iotek, nge upwe tungor ngeni Samach na suki Christine, ese chok epwe etto suki ach ei chiechi fengen ren iotek. Kinisou ren Sopetai Christine. Ai nuku kich meinisin sia sinei ei ran ikenai ren ach kana sai. Ei ran ikenai a pwan ekis sokkono non ach ekiek ach aniki kinisou. Uputiwan mwichei Taiki. Taiki. I, oupwe fen sinei, noun inach we watte. Am aua pwan fiti ne aucheani an ei birthday, a tori ei kinikinin ei ier. Mei wor watte mwan ra fen akkomwono. Iei popun sia pwan aucheani ei kinikinin a tonong non. Resap mo tori ei ier 60. Ei nampa 60, a kan pwan me special me non ach ekiek. Sia kan pwan aucheani. Iei popun nepoputan a wor chon ekieki pwe repwe celebrate-ini ei ran uputiwan pwichei watte. Iwe sia pwan fitir, sia mochen sipwe pwan fitir, nge sipwene fori ikei pun mei special. Noun inach we watte, pwan i watte, i akkomwan me nein noun inach we watte a tori ei kinikinin ier, ier 60. Mei wor, mei watte mwan neich, ra ier, ra fen passini 60, nge sia aucheani. Kinisou ngeni Kot ren pwichei Taiki. Happy birthday, Taiki. Hi, Nene. Wow. I thought I recognized you. Welcome back. Happy birthday, Uncle Taiki. I love you, but I'm broke. Met, a fani katun, oupwe kapoch ami kirisin pik ika? Oh, yeah. Oupwe ocha. Hey. Eto. Pitio, pitio. Ei, ei, ei. Ei. Rosen, come. Oh, thank you. No, no. No, no. Ese fori mettoch, kora wan ena, ewe konik nipwech ka mosoro ngai sino. Ina won na counter. Jenny, can you flop for me, please? Thank you. Oh, no, I think Jenny. I know. Oh, you're I'm just a little bit scared. It's okay, I'll take it. Okay, thank you. Oh. Okay. Hello. Iwe a poputa pwan. Ei. Sa pwan fetes kui. Ra, en me pwin ra kinikinin nge ina chok ra mi chok su. Ese wor kai. Ese wor amis. Ese wor amis. Ia, kirini, ioni meinisin. Pwan ina foch ewe sipwe ese wor amis. Mi chok su. Sa kinisou ngeni ei fefin ren an kei niffang. Our Yuki. Sipwe mwo tingor ngeni Yuki pwe eni chok kan. Sami kapong. Happy birthday, Daiki. 2022. So, oh, we got some newcomers to Washington. Okay, okay. And who's this? Kaino? Mark? Hey, how are you, Mark? Welcome back. Welcome back home. You're not going back. Sami kapong. What's that? What did you say? Huh? Say that again. What's that? Oh, yes, you're gonna be on YouTube, right? Oh, iei kana chon. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Taiki. Happy birthday, dear Taiki. Happy birthday to you. One more time, please, louder, everyone. Happy birthday to you. Pare, pare, pare. Happy birthday to you. Louder, louder, guys. Happy birthday. Happy birthday. Wait, wait, wait. We gotta sing one more time together. So, come on, guys. Let's sing one more time. Happy birthday. Change it. Put them up a little bit. So, louder, everyone. So, one, two, three. Here we go. Happy birthday to you! Louder, louder, louder! Happy birthday to you! Come on, you guys can make better than that. Come on, louder! Happy birthday to you! Okay, a round of applause! It's your birthday. Happy birthday. It's your birthday. Happy birthday. The sun will shine, the flowers bloom, the birds will sing a song for you. Happy birthday to you. It's your birthday. Happy birthday. It's your birthday. Happy birthday. The sun will shine, the flowers bloom, the birds will sing a song for you. Happy birthday to you. I heard today was your birthday. So let me say happy birthday. Oh, happy, happy, happy birthday. Hey, hey, it's your birthday. Happy birthday to you. Happy, happy, happy birthday. Hey, hey, it's your birthday. Happy birthday. nom non kon. Yeah. Reyes ika wes ami non kon. Iwe, serve ewe cake. Loretta, serve. Serve. Come on, come on. Here you go, one more. Iwe, ngeni emon pwitaiki cake. Iwe. Ren pwan ach kapong ngenikem meinisin non iten ach Samon Jises Kraist, ne kiran kich meinisin. Ua ekis mwaneni non ren ewe ria chon pwani. Sia akkom ne mo, sia fos. Nge ua weweiti ena pwata run. Ngang ua fini run, ua mochen asoso. Moni, iwe sa aea chon pwani, sia ekis mama. Yeah. Fiti ai, pwapwa. Pwapwa me tong ngenikich meinisin pwe chok apasa non ai upwe pwarata ach ennetin kinisou. David, meni Kot ren ei fansoun, napanon ach manau, ach pochokun. Mi sopweno ne afiochu emon nemin kich, iwe iei popun ei fansoun a tori fis, a tori. Ua kinisou ngeni ren meinisin a akkom me fori a wiri napanon ren ei fan ikenai. Apwonueta met minne a eani fan ikenai fan itach. Kinisou ngeni ren an sopweno ne fang manau me pochokun ngeni ewe chon uputiw seni an ewe ewin ran a fang pwe non efoch tori ei ran ikenai a tori kaku ier. Ach kinisou me ach mwareiti Kot usun pwiich a affata pwe meni ame non noun mama, iwe i a kaeo tori ier. Nein noun fefin we, sa men kinisou ngeni, e pwine, i pwan tori noun finach, iwe a watte nei, iwe a nukuseni kaku ier. Pwin we, emon, iwe ese tori, e chok, ier 99 a pwan tori a senikich. Iwe iei ach ennetin kinisou ngeni Kot ren an a meinisin fan itach pun meni mi wor popun, ekkewe ra popun, pun ei ran ikenai pun fisach. Aruan ai kinisou, ngang upwe kinisou ngeni kich meinisin. Napanon ngeni ekkewe ra ekiekieta ei ran ikenai pun epwe fis. Ra wanong non napanapan ren fofforun, iwe iei popun sa tori chufengen meinisin non ei neni. Ua kinisou ngeni pun esap fansoun meinisin sipwe tori neniach, ach sipwe tori chufengen. Epwe wor ekkoch fansoun sipwe feito ikei ren ekkoch popun. Mi wor ekkoch popun mi fis non neniach ikei sisap tufich ngeni. Iwe iei popun ua kinisou ngeni Kot pun pwan non pwisin an kokkot, iwe sa tori pwan nonnom nefinach ikenai. Esap ren ach tufich me ach tongeni. Sia chok pwisin ekieki pwe iei pwisin masouen an Kot ngeni kich. Iei popun sia tongeni pwan. Pwe pwan omusomus ngeni samach KK, tori meinisin ren met napanapan ururun non Hawaii sipwe wato ika esap fich ngeni non nomum ami ururun me non ika akkaewin ngeni non ach mwichefen non Seattle. Ren met sia moni, iwe esap pwan seni och mettoch ika ach sipwe namanam teia ika sipwe wato och sokkun ururun pwe omusomusen non netipach me ekiek. Ekiek, nge pwan iei chok fouten ach pwapwa nefinach, me iei popun a wor ekkei sokkun poun sia fori. Sia manauer, sia pwan ainet fen naluf. Ika pwe esap iei ururun non ami nonnom non ach ei community iei, pwan fokkun ach omusomus. Nge iei seni chok ach pwapwa, sia pwan chok foutei ren kisin esen napanapan. Iei chok met ngang ua tongeni apasa me pwarata nefinach. Pwan happy birthday sefan ngeni ewe chon uputiw, tori meinisin ami chon uputiw non ei maram July. Kot epwe sopweno ne afiochukemi, pwan tori kich meinisin. Kinisou. Non mettoch meinisin, sia kinisou, mwareiti Samach ei Kot mi manau. Ach kapong ngeni kich meinisin non itan ach Samon Jises. Aloha. Ami kich chok kapas ena wesewesen wewe. Aloha, wewen kapong meinisin, chukka ngeni. Iwe, ese wor met upwe pwarata kinisou ngeni Kot ren an Kot, an ekiek a murinno seni ach meinisin. Iei popun ikenai a pwan fisioch, a pwan ngeta. Ua tupwe chommong, ua wanong non ami iotek fan itan ira. Iwe sa nuku pwe iei netipen Kot ngenikich. Ua fisioch, a pwan ngeta. Meinisin met pwe iwe watte mwe apasa, ngang mi pwan tipeni, ngang mi pwan fiti won mefian kewe. Kinisou ngenikemi meinisin. Iei chok pwe ika use upwe tori chen upwe atetten. Upwe ereni pwe kopwe atetten kukkun. Nge kinisou chapur. Sipwe pwan apasa ach kinisou ngeni ach ewe source, ia a nemeni mettoch meinisin, a pwan fangei ngasangasen manau. Kinisou ngeni kich meinisin. Pwan kinisou pwe a pwan tufich ei ran pwe a pwan fang ngenikich, a pwan ngenikich. Mwa met taiki kaure. Mwa chok lolo writer. Mei pung. Sipwe kinisou ngeni Kot pwe ewin, sipwe era pwe keran emon non ach ei pwipwi epwe tori 60. A weires ach sipwe tori 60, are nei suke. Sipwe pwan ach ei suke pwe fen pwan tori ena 60. Iwe, fokkun kinisou ngeni Kot ren kich meinisin. Esap chok moni me pisek sipwe kinisou. Ach fansoun fengen. Iwe, a kon murinno. Esap ne sipwe sinei nesor me fen non met masouan. Iwe minne sipwe fokkun kinisou. Oruan, a men pwan murinno ei chiechi fengen. Pwe nouch kei repwe kan pwan kuna, iei usun met sia kan fori. Iei ach deposit non manauach. Pwe ra marita, ra kan pwan withdraw seni met ekkei sia foffor, kinisou ngeni Pwichikara Noar Nawai, pwan kinisou ngeni Kerrio, ngeni family. Mi kan mesa kora, pwe sia churi ach semanch, ngang ei second generation. Ngang mi murinno sipwe apochokuna nouch kana. Non ei Merika, sia en me independent, soposopono chok non ach family. Ita ururun esap pwan fis me sipwene chok nikiti me ngeni ach kei family, ngeni chok fis ika sia pwisin fori. Nge kinisou pwe ai nuku ekkei deposit non Kou Sapa, i sia pwan me withdraw-ni. Sia pwan tongeni celebrate pwe mi chuen half full ekkei cup. Me sipwene fiti me nouch kei family, won ekkei fonu, oua sinei ika epwe kan pwan iei usun kewe manau ngeni Ore. Ai nuku sia en me chok soposopono non ach family. Kinisou pwe mi fis ekkei church meinisin pwe mi chuen wor ei pochokun ureni kich mi kukkuna me ne kukkunuch. Napanon, sipwe kinisou ngeni Kot pwe e tongeni fis ekkei chok ika pwe mi wor neon ei Kot non manauach. Ika ma ereni chon ei fonu we, pwan kis fosil. Pwi Taiki chok, wesewesen pwi Taiki, a pwisin fori. Nge iei fis, a fis, pwan kinamwe ach ei mongo fengen pwe mei wor si nom nukanapen ei mwichefen. Nengeni, sise fou, ika non park sia fou. Nge iei pwan feiochun ach angang ngeni Kot mei wor neniach. Esap chok mwichefen nge family ra pwan feiochuni sukun ekkei feioch, kich mei nom nukanapen mwichefen. Iwe, mi kan wor chok met ua kan pwan ekieki. Mei och pwe sipwe pwisin ngeni nge ekkei tufich meinisin esap ach tufich. Ach fokkun tufich ach angang fengen, tipeeu fengen, pokiten mei wor ei Kot. Ewe wokisin kan mochen pwan nengeni ach kei family. Non Kon Fen 127, iwe era, Unless the Lord builds the house, builders labor in vain. Unless the Lord builds the house, the builders labor in vain. Fokkun sia men nom won ei fonu, sia kei me independent. Iwe sise sinei ika mi kan kuna fokkun weires ei independent, ika me chok non imwom. Iwe me ren chok weires ren ach ren mwichefen, an Kot angang, are sipwe angang fengen. Me ika ke tepetep non imwom, iwe ewe mecheres om moni rent, fitemenita chon angang. Iwe, ika chok iwe, sa men kan weires. Iwe i wor ei poraus non puken Akai. Iwe ua mochen nounou ngenikich pwe eni me nouch kana resap wewetikich ach fos iei iwe, ika sia en me non imwen iwe sia pesei. Fokkun ese wor Kot non ach family, non imwach kana, iwe sise ita. Non puken Akai, iwe era Kot a kuna ewe prophet Akai. Pwe epwene ereni ekkewe chon Israel pwe repwene aueta ewe imwen fenin Kot. Iwe, ra pwon pwe repwe niwiniti Israel, iwe ra aueta ewe imwen fenin Kot. Iwe are ina pwe onu maram, a fen iwe pisekin ewe imwen fenin Kot. Iwe ra poutano met ewe ra pwon ngeni Kot pwe repwe aueta ewe imwen fenin Kot, pwe ra en me aueta imwen. Ika pisek, ika simen, iwe ina pwe pochokunen simen, kirouna ira. Pwe ra en me chok aueta imwen. Iwe iei met Kot a kuna ewe prophet Hagai. Kopwe ereni ekkewe chon Israel pwe ra en me pwisin aueta imwen, nge nikitano ewe imwen fenin Kot re pwon pwe repwe aueta. Iwe, iei met ewe prophet Hagai a ereni pwe, oua resin akkangang. Nge use kuna niwinimi usun nge oua chok katurong non eu tuk mi kamapin. Oua resin mongo, nge use mefi ami imw. Oua ufouf, nge use mefi ami pwichikar. Oua resin fofot, nge ese mar masouen ami atake pwe ewe Kot a aukati om remi. Iwe iei met ewe prophet Hagai a era, ika oupwe niwiniti Kot, iwe, upwe afeiochukemi, ngang upwe ami Kot. Iwe sia kan parasfetan won ei fonu, iwe sipwe chechemeni. Ewer, sia chok men kutta feiochun an family. Ngang men murinno. Kopwe chok pwan mo ikis ekiekino nengeni ekkei sokkun feioch. Mesemesekisin feioch sia ani pokiten kich mi nom neutun an Kot. Ua kan mochen pesei ngenikich non ach kana family, niwiniti ei Kot. Nge ua chok kapas won neniach kana me Chuuk. A chok akkafitemon, ese chuen wor masouen, ese chuen wor mo. Ura ika sipwe netiw Chuuk iwe sia sinei ifa pinin ei Kot me non neniach. Ika pwe sia nom won ei fonu sia en me pwisin chok kini an feioch, soposopono non an family, iwe sipwe kan pwan kaura sia pwan ekieki me sia mochen kutta ach feioch ika pwe sia nikitano ei Kot. Ika pwe ka chok kon usun ekkewe chon Israel ne poutano ei angang me build-ini om family, kese mochen. Ach feioch iei pwe mei wor ekkewe inach me semach ir mi sinei Kot, mi angang ngeni Kot. Iei feiochun Kot e pwon nge epwe afeiochu mwirimwirum. Iwe iei kich mi chok kini feiochu. Nge ka tongei nouch kei ra marita me Merika, ika pwe sise fotukir non an Kot ei angang. Ua kan tongei ika tori ai fansoun we. Ua kan pwan ra feioch ekkei re mei iei, re osupwang iei, ika ra su senikich pwe mi wor chon tumunu ar ra tou senikich. Nge epwe iei ika nouch kei ra chok usun chon Merika, en me soposopono non ar family. Sa osupwang, pwe iei chok feioch, iei wor noun, ir mi tufich, iwe ika repwe feioch. Nge sukuna me mecheresin ach angang iei, pwe mei wor ach kei osukosuk me a me ki, pwe mei wor ach angang fengen. Iei popun iei ai pesepes ngeni ach kei family. Kun totono, ese pwan wor feioch, ese pwan wor ew angang epwe kon feioch seni angang ngeni Kot. Pwe ach ei Kot a nonnom wokisin meinisin, ach ei Kot a sinei ach osupwang meinisin, ach ei Kot a sinei, a pwan tongeni mettoch meinisin. Met ese tufich ren kich won wilikapach nge ach ei Kot e fokkun kich. Iei met chok ua kan mochen pwan wati pwe e tufich ekkei pwe kich mei marita non ewe ururun aninis fengen. Ua mochen sipwe pwan pesei ach kana famini. Ach kana famini, nouch kei, pwe repwe pwan marita nge sipwe feioch. Chon aninis fengen. Iei chok met upwe kan pwan apasa ren ei ran. Iei chok fansoun kich mi mwaraka chufengen. Kinisou Taiki pwe ika neman kese uputiw, esap pwan wor ekkei fansoun. Kinisou ren inach, mei wor emon inach mi chok chon nom rech. Nge repwe mi nonnom rech, pwan kinisou pwe mi pwan feito. Kinisou ngeni ami meinisin mi pwan feito. Iei chok ach ei famini non mwichen nengeni, a pwan mi mecheres, esap chok chon Israel nge mi pwan wor chon Samaria, chon Jutia ir mi pwan feito aninis. Are sipwe fokkun tongei fengeni kich. Ei pwe ekis ena chok a pwan ngang. Ika mi wor non tong, iwe kan ponu meinisin ach. Nipwaeng, ika ma kich souneng, emon nge mi wor non tong. Iwe kich souneng, iwe ese fokkun fich ngeni kich souneng sipwe afanafan. Ese fokkun fich ach sipwe manaueni ei manau mi pwan wor kapung. Pwe ach Samon Jises, ach Samon Kot iwe i tong. Epwe pwan fat tong wach ika pwe kich noun Kot. Ika ma ese mwo ngang, iwe ma mi pwan ngang. Ese meni ewe chon oput iwe, ina pwe pwan sokko. Ina chok echo asoru ka pwan nonnom. Sise ka pwan nonnom. Kinisou, kinisou ngenikemi meinisin. Kinisou ren ach chufengen a pwan apwapwa. Ina met epwe murinno me nukun ei len mo. Kinisou ai tongeni. Ach kapungen nekkuren annim ngeni kich meinisin, nekkuren annim. Ena purutto me keran iei ua fen mongo mui. Ua pwan met. Ren anner watten met sia monnata ngeni ren mi auchea. Ngang upwe akkom apasa ach kinisou ngeni Semach Kot won nang ren feioch me tufich a tongeni pwan chufengeni kich non ei fansoun iei ren met mi auchea kich sia ani pwapwan me feioch. Upwe pwan tirou won nouch ei chon atura kapasen ach mwich ren nouch soumas, Hem, pwan sentebo meinisin, auseikei, ir mi fakkun achengicheng auchea pun ua men mefi ai pochokun pun ua surrounded by ekkei sokkun aramas ir mi wor wiser non napanap. Pwan pachenong ai kana pwan sister-in-laws. Ua men pwan pwapwa, ua kuna sefani kemi ren ekkoch ami use pwan kuna kemi non kewe fansoun. Ua men mefi ai mesek pwan mei pwapwa non fansoun ach sipwe chufengen. Non ukukun nap seni 59 ier ai nonnom non ach ei famini. Iwe ua pwisin mefi pwe ngang emon ami, ika kich chufengen non fansoun nangatam. Ren semach kewe ra mano, me inach kewe ra mano, pwan ngang pwan chiechier, pwan ngang pwan chon nonnom rer. Ina popun ei fansoun iei, a men, pwe fen era, a men fen pwan mixed feelings ren faniten ach tong, ach pos, pwan achema sefanieto ekkewe fansoun pochokun kich mi nonnom fengen me semach kewe. Popun ai era ei, pwe ren eu auchean uputiw, atai a tori 6 ier. Ika pwe repwe nom, ai nuku repwe fakkun men pwan mefi ar pwapwa me pwan kinisou ren met oua amonnata pwan chufengeni ren faniten atai a 6 ier. Taiki, am mi nonnom fengen seni chok pwan nom. Ina popun fan ekkoch, e kan pwan rungorou, ua pwan era pwe esap chiwen pwan Ese pwene, pwe pwata fansoun a pwan no fengen won Merika ei, a kaporaus, iei ena pun a kan pwan sokkono ai poraus ngeni fan ekkoch ngeni Taiti. Iwe, ei chufengen ikenai sia me sia sinei pwe ren fan iten Taiti a wor ier, ngang ua fen mi tou seni. Iwe, ai tou seni mi pwan wor mixed feelings. Ika pwe ifa sokkun napanapen ekieki ai ua tori wor ier ika upwe move forward ika upwe chok pwan remain as it is. I was wrong. Pun nupwen fansoun ua kan tori ier wone a pwan mix ina feelings me met ekiek me wor energy pwisin wor iso. Ita tipach pwe sipwe era pwe I will maintain. Ese, pwe ka nom non na sokkun ier mi pwan nom kinikinin o ka pwan ei wor ekkoch sokkun pochokun. Me ekiekum a pwan sokkono. Iwe ina nopun, Taiti ina mot ina die. I know that he is happy. I know that he is looking forward of the better way of taking care of himself, the families, and pwisin kich. Yeah, as I said, mi wor ena fansoun pwan iei pwan pwisin mefi usun met mefi iwe pwe mi pwan wor ena decrease of ekkana other energies, well, tufich me ka mi nonnom won na fansoun. Eni pwe sokkono. Pwe ina uren neni tran, iwe, a wor ier ena chok mesen 60, nge inisin ena usuusun iwe chok. Yeah, maybe we are different. Ai nuku, he will carry met ukukun a pwan tori, a pwan tufich, a pwan sopweno a aniseni ito an famini pwan tori kich. Sipwe pwapwa, sipwe kinisou ren ei fansoun. Ika ewin met ei Taiti a pwarano ngenikich won ikenai pwe eu special day. Pwe mi pwan weires ngeni ekkan pwan tori. So, chokewe ra eani aporausa ngenikich, ina nopun sipwe pwan pwapwa pwan kinisou. Ei chok mettoch pwan chok mochen pwan ekis energize-ini ika pwan apochokuna ngenikich non ekkei fansoun ir won met ewe, it's pwan sento ami poraus won. Pun mi wor wesewesen pukun ei feioch non ami famini. Iei ngang pwan tonong. Ina minne pupunu ese wor ami pwe question-ini fan ekkoch. Let's focus on that and continue to make more time ngeni met ami devoted, ai faithful ngeni met inach kewe semach ra ekieki ngenikich. Non fansoun ai ua tonong non ei famini, pwan ina met ra pwan kunu. Oupwe chechemeni pwe kich si marita, kich si wato, kich sipwe fori. Pwe feiochun met ekkei sia sinei epwe chon nom rech. Ina minne upwe ngang pwan proud pwan sia sinei inisin ai kinisou ren ai tonong non ach ei famini. Ai feioch me ai tufich, ua pwisin pwan nuku seni ar achocho, pwan kich ach achocho non iotek pwe ach feioch seni Semach Kot. Kinisou chapur. Iwe, upwe akkomw apasa kapasen kinisou ngeni Kot ren an tong me an umoumoch ngeni popun kich meinisin mi chiwen anneani ngasangasen manau, sia pwan tongeni chufengen non ei fansoun. Upwe pwan apasa ai happy birthday ngonuk, Taiki, esap much. Seni ikenai tori wesinon ei ier, happy birthday ngonuk pwe en mi chiwen chok uputiw. En mi chiwen ier wone. Iwe, a men kan watte ai mixed feelings usun met ewe ai we mwan kan apasa akkom pokiten ngang use kan pwan akkafanafan. Nge non pwune pwisin ai runi ngeniei ai upwe afanafan pokiten a tori fansoun. Mi wor ekkewe Samon nap mwei ra akkom, ir mi fokkun pwan sinei ena poraus mwei. Nge upwene chok pwan kan achocho ngeni pwe, like I said, a iwe ai fansoun. Iwe, mi wor chok met ngang ua kan mochen pwan share ngenikich non ei fansoun fan iten Taiki. Taiki, 2 months epwe feito. Epwe ne ier 42 ika 42. Ikenai a ier 40 ika 60. Nge non September non ei ier, epwe ne ier, ese kan kon weweiti ika 42 ika 44. Ina atun ataiti tori ei fonu Washington. Iwe ika pwe sipwe aimu ena ier, 60 aimu seni 42, fite? Fite o, Luki? Taitap. Yeah, taitap. Sia cheki ausening met ewe poraus we sise chuen pwan acheki. Ina, 60 aimu seni faik me, ika, fite ikenai, 60 aimu seni ikenai, fite? 18. Ina ukukun ierin Taiki a nonnom Chuuk. Only 18 years a left. Met ena ren chon penian ra mi sou ren. Pwe ena ekkewe president Merika nounou i nge pwe kara a, nge nuku penian. Iwe, he owes a lot to penian. Penia e auati, penia e amarieta. Tong Taiki ina ren chon penian. Oh. Iwe, non manauach meinisin kich mi kan wor nouch sasing, mi wor ekkana sasing, sia kan chok nounou, sia kan chok katon. A mwirin fite ier a topur. Ena chok eu sasing mi nom non manauach, stori epwe turu senikich. Ena sasing mi pwisin nom reom, kopwe reflect back ngeni ekkewe fansoun ina popun. Ngang use tongeni me nukuno me ren Taiki. Ekieki me ren Taiki nampa eu. Popun ina noun na sasing. E nom ren. Ngang wisen wato Taiki seni Chuuk, wato non ei fonu. Tori ikenai, ese niwiniti fonuan. Ina mo ika ra sopwono ekkewe. Nge ir mi chok pwan sinei Taiki, mi pwan sinei nonnomun noun na sasing. E kan nonnom me kato sefan, reflect back. Ka fefin ei. Pwe a kan fis pwe pwan nei. Iwe a tou pwe epwe fiti high school ikei. Iwe a nom non high school, a wes nge non fansoun ai ua wes me sukun, upwe neno. Upwe ne niwiniti fonuei pwe upwe neno moni me toki ai niwin mang ngeni penia. Iwe ina atun nge ete a sukun Moses Lake, a sochungio me non an we high school, a apply ewe sukun non Moses Lake. Ua cheki pwan mochen apasa pwe sipwe kan pwan me nennenoi noun sasing non manauach. Ai ua no seni, ua niwiniti fonu, ua pwisin tepereni pwe usap tongeni tori, iwe ua kan makkei seni taropwe. Taropwe ai tongeni, ai upwe ne nikitano nge sia mo won ei fonu. Ena taropwe ua sinei pwe ese tour ngeni. Amo ua kan sinei ika ia no nipinipin fetania. Ngang mi chok auchea masouen. Non na taropwe ua ereni pwe Taiki kopwe ne nom. Ngang ua, ka nom iei ka nom nukanapan matau. Kese tongeni kopwe chuen return. Kopwe nenesefan ese wor. Kopwe chok nonom mo, go for broke. Ina masouen non ei we taropwe ngeni Taiki. Ua ereni pwe epwe go for broke. Pwe ete nom non ekieki, chon penia rete takiri. Ika a niwin nge ese wor noun degree. Iwe fen angei ngeni ngawan, Tori ikenai, esinesin. A me kofotro. A nonnom ikenai. Iwe non ekkei sokkun ai nonnom Chuuk ua kan chok kan iotek non manauan ika pwe ifa. Tori ikenai, ai kinisou ngeni Kot, ua sinei pwe taiki epwe soukoa. Nge echechemang, nge iei taiki nge mi wor ekkan ukukun. Re chok etto fan sero, echeni pwe titiwa soukoa nge kana rani pwe tita rani. Soukoa won paru. Aro e chok me, ua kan tongei pwe sipwe pwan ngeni itan me pwe chero, wesewesen me chero ngawan. Pwan chero chok. Ese kana pwe non ekkei. Kinisou ngonuk taiki, fokkun kinisou ngonuk ren om achocho ngeni. Ise chuen wor no way back. Opa use chok kofotro tori ikenai. Ka ier no, one fonu, kene pwan nikito. Kene nikito pwe iei chok fansoun. Ise chuen wor. Iwe pwe atian kich me ikena. Iwe, fokkun iei, nge tei ei poraus ua kan mochen share ngenikemi, oupwe pwan sinei porausen kan wor taiki. Non ranin manauan ei a ier 60. Iwe, non September a ier 42. 42 ierin an nom non Washington State. Pworacho, ese pwan no Hawaii, epwe fitu ier Hawaii, ese pwan no Mexico, ika kan fokkun nonnom chok ikei. Kinisou ngeni Kot. Iwe, ese fokkun wor pwan met mokurin, iei chok. Kan ai happy birthday ngonuk taiki, esap much. Ion kich meinisin. Iwe a tongei fos pwe ekis ukutiw nukui usun. Reta mi chipwe mo to siri okura to iei. Ipwe chipwe sari eri. Nge ewin, ua apasa kinisou ngeni Kot ren ei manau mi pochokun. Akkaewin, ngeni ran. Sia uputiw tori ikenai, ua turn 60. Kinisou chapur Kot. Ren om emweni seni mo tori ikenai. Kinisou ngeni ekkewe ra pop ren ar apasa ekkei. Ewer, non ei immediate family, ekkena ngang emon mi tori 60 years. Chiku, ewe emon, 59. Mine, she's adopted to this family. So, she is the oldest. And she has reached that way past that. So, thank God for that too. As she said, 42 years here. I came here when I was 17. Now it's 43 years. I left home when I was 12. I was in the Marshall Islands. So I was only 1 year in Chuuk. That's when I was in my 11th grade. So, yes, I do owe a lot to Benny. But, in a way, actually, I'm kinda grateful for not spending my time in Benny. I spent here. So I'm more grateful to God for whatever He has laid out for me. And whatever He had planned in the future, I'll take it. Even more grateful for that. Iwe kinisou ngeni kemi meinisin, ami mi etto seni toau, seni Hawaii. Kinisou ngeni Yuki, pwe kena pwan first time come back in 6 months, maybe longer. I know it's only one lane from south or north to south. So, thank you. And happy belated birthday. Oh, and you, Sinsin. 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 Anyway. Yeah, those. Ka forgot what you got, Yakoba. Wait, I did say that last week. Yeah, yeah. Happy belated birthday ngeni kemi. It's about, oh, this week. Kinisou chapur ngeni kemi. Seni ururun, I plan to turn 60 tomorrow. Iwe, kinisou ngeni Sento. Already iotek, I think last month. Guys, why did you do? Should I figure out? Hey, you can lift it. 60. Okay, we stay here. We stay here. We're gonna have a party. Iwe, kinisou ngeni Kot, kinisou ngeni kemi meinisin. Met ami oua amonnata ngeni ran. It's a truly special day. Not I celebrate my birthday beside my parents doing it for me. Birthday is one thing. Sitting at the countertop and counting six of them within 30 minutes. And that was my celebration of my birthday. The special day of my one time of my birthday, I forgot it was my birthday. Then I remember it the next day. And you know why? Because I had too many curls. Curls, way too many. And I forgot it was my birthday. So, thank you very much to you all. God bless you all. Thank you. So, Rinato, sipwe kasipwe sipwe chok mure, sopweno ach ei mwan fengen ren. Ach chok Ina upwe fori echo video pwe, ua wes ua fori echo video pwe upwe kakkaton. Era. Okay. Sia ngeni echo video. Apasa ami kinisou, ika met oua chon apasa? Please subscribe. Please subscribe. Okay, thank you. Hello. Sia ngeni echo video. Met, sor met oua chon apasa? Kinisou chapur ren ei ran a fis, pwonueta kinisou ngeni Kot. Kinisou. Hello. Thank you all for coming. Okay. Thank you. Iwe, sipwe mut ngeni echo, tupuni kewe putain Chuuk. Kidding. Apasa, sa ngeni pwe sipwe close-ini echo video. So, ena, sor mefi ewe? Ika ke chok apasa kapong ika? Okay. Well. Okay. Ena, apasa kapong pwan met. Ai kapong pwan met. Kinisou, kinisou. Ina. Ena, sinto sor mefi ewe. Kinisou chapur. Okay. So, okay. Oh, close out the video, Mars. No, I need you to close out the video. Oh, like and subscribe. Amen. Hit that like button. Yeah, you know what we do. Welcome back, Alex, man. Welcome back. Oh, yeah, feels good. Huh? Feels good. Okay. Elston, come close out the video, please. Okay, come on. Okay. Hurry up, 'cause I need to close the video. Thank you for watching. I hope you guys like and subscribe. Okay. And I'll see you guys next time. Any last word for why we're here today? I just want to say happy birthday to Uncle Taiki and all those birthdays this week and today and this month. Yeah. Okay. Thank you. Peace out, guys.